Vamos a regresar todos junto a ese mágico momento. El mundo se paralizará por un instante para dar prioridad a los sentimientos. Sentimientos que saldrán directos de nuestros corazones. Os invitamos a que os dejéis llevar por todas esas sensaciones que os transmitiremos a lo largo de toda la noche, deseando que liberéis los recuerdos que guardáis en vuestra memoria. Esta fiesta está dedicada a toda la gente que vivió aquellos fantásticos años en los que el buen rollo predominaba y no conocías a nadie, pero todo el mundo era tu amigo. Esos años en que desconectar de todo durante 2 días era posible. Buenas noches y bienvenidos al Palacio de la Música. En estos momentos ponemos la máquina de la fiesta en movimiento. A partir de ahora no vamos a perdonar la vida a nadie.